We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Regional TV, Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon, mga kapuso. Uninan Balitang Bicolandia, hatod ni ang pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dolovieres. Kami ang tropa ng katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayonin pigpoprotihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City. Ako man po si Jesse Cruzat. Pigahalat na sa nasubuot kan mga opisyales kan Barangay Concepcion sa Vira Catanduanes ang pinal na resulta kan investigasyon kan DNR-EMB sa Diagnostic Laboratory na responsable sa pag-apon kan mga hazardous waste o medical waste sa gilid kan sarong tulay sa nasambitan ng barangay antes nadagos ng isaangat ang kaso kontradigdi. Marumdumana 8 kaakyan sa lugar ang nagpositibo sa COVID-19. Makalis na kawatan subuot kan mga ini ang nasambitan ng mga basura na nakatambak sa lugar. Nakatalaan masubot na magpasa nin eksplanasyon ang imbueltong laboratorio dapit sa insidente. Tanganing madeterminar kan mga otoridad kung minimum o maximum penalty ang isusunod kan mga ini. Alagad enot na subot na ipigfile kan mga barangay officials ang criminal case kontra sa operations manager kan laboratorio dapit sa pagbayolar kay ini kan COVID-19 protocols makalis na magatubang ini sa inda mantang pigahalat papalan ang resulta kan RT-PCR test kay ini. Ang barangay council nag-initiate naman in pag-file ng criminal case against naman sa operations manager na nag-appear sa sainda. Talaga din nagpaisi na siya quarantine swab and nasakit na nag-positive siya kaya na-quarantine si Indaga Boss. 340 mil pesos na kantidad din pigtutubod ang shabu na kumpiskar sa pigkasang buy-bust operation kan PIDEA asin PNP Masbate sa mag-live-in partners sa Banwaan kan Balud. Blasting caps asin pigtutubod ang ammonium nitrate na subuot pigagamit ang aning makagibunin pampasabog na kuapa sa pigrikisang motorsiklo kan mga suspetsyado. Uyaan report ni Veblen Reynes. Narecover kan mga otoridad sa sarong mag-live-in partners sa Barangay Tunga, Balud, Masbate ang sarong eco bag na may laog na 5 pidasong blasting cap asin sarong plastic ni nasa 5 kilo nin pigtutubod ang ammonium nitrate na pigagamit subot sa pagibunin pampasabog. Enot digdi na dakopan mga sospek na si Dajiril De Lima alias Fritz asin ang live-in partner kaini na si Delia Gabriel sa kinundusir na buy-bust operation kan mga otoridad. Mga explosive components. Yung volume nung nakuha, sa pagkakaalam ko, according sa mga bomb experts, ay pwede na makagawa ng isang malaking pampasabog. Apwera kainina ko aman sa mga suspek ang 50 gramo kan pigtutubod ang shabu na kinakarkulong nasa 340 pesos ang kantidad asin ang ginamit na buy-bust money. Sigun sa PIDEA, haloy na subot na pigbabantayan kan mga otoridad ang nasambitan ng mag-live-in partner. Si Jirel ay isang drug surrenderer nung kasagsagan ng Tokhang campaign. Ito namang si Belia
ay minamanmanan din dahil connected siya doon sa namatay na kapitan, kapitan ng barangay, yung isang barangay sa Balud na nasabugan ng dinamita. Sa ngunya, nagtitinir na sa kustudiya kan mga otoridad at mga suspetsyado, mantang pigpe-prepare na ang kasong isusunad kontra sa mga ini. Ako si Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Sarong lunadan sa Banwaan in Magaraw, Camarines Sur, nakadiretso sa umahan, makalihis na masabitan in kasunudan na motorsiklo. Uyan report ni Jessica Calino. Nakadiretso sa umahan ang sarong pick-up, makalihis na masabitan ang kasunodan kaining motorsiklo sa kahalabaan kan Barangay Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Nagsapo nin minor injury sa man iba-ibang parte kan lawas ang driver kan motorsiklo asin ang back ride kaini, natulos mo na idinalagan sa ospital. Sigon kay Police Lieutenant Monica San Juan kan Magaraw MPS, parehong pasiring sa Banwaan in Calabanga ang mga embueltong lunadan, kan biglang mawaranin kontrol sa iyang lunadan ang driver kan pick-up, mantang paparanina sa may kurbada. Nasaabitan kaini ana sa inota na motorsiklo na natumba sa tinampo, mantang ang pick-up naman ang nakadiretso sa walang parte kan tinampo, kun sa inabangga pa kaini and riprap asin dagos man nahulog sa umahan. Mientras tanto, napagkauyunan na subuot kan duwang lado, naiagi na sana sa areglo ang insidente. Magdahan-dahan po sa pagpapatakbo dahil kahit po anong ingat at mabilis po kayo magpatakbo, ang makakasalubong natin kahit anong ingat at ang isa naman hindi nag-iingat, ay hindi po rin po maiwasan po ang accident. Sa syudad man in Iriga, gadan ang saro katao mantang tulong ibapan irido sa karambola kan sarong van, motorsiklo asin tricycle sa Zona 3 Barangay Salvacion. Sigun sa investigasyon kan pulisya, nagbabiyahe ang van pasiring Iriga haling Rigaspi City kan mawaran subuot nin kontrol ang driver huli tamahal nas antinampo. Hasta sa dagos na ining nakalaog sa ibong na linya, asin enot suminalpok sa kasabatang motorsiklo antes mabangga pa ang tricycle, nalunad ang tulong na iridong pasahero. Nagsapo manindugad sa saindang lawas ang mga embueltong persona na tulos man na idinalagan sa ospital. Alagad binawianin buhay ang rider. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad, mantang pigpe-preparar ang kasong posibleng isunad sa driver kan van. Medyo madalas talaga doon yung semento. At saka dahil kaunti yung dumadaan doon na mga bihikulo, kasi shortcut yun, marami doon. Parang mas kasi doon magpatakbo ng mabilis. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Bangkay kanalamos na magtugang sa Donsol, Sorsogon, makalihis na madaranin makusog na sulog sa pigbabalyuhan na salog, nadukaya na. Lawas kan saro na recover na sa parte kan Claveria, Masbate. Uyan report. Mayo na nin buhay kan ma-recover sa magkasuway na lugar ang bangkay kan magtugang na aking lalaki na nalamo sa salog kan Barangay Bandi Donsol, Sorsogon. Sigon kay Brian Santiago Garrido, MDRM officer kan Donsol, sarong 12 asin 7 anyos na mga aki animbolto sa insidente. Napagaraman na nagbalyuan magtugang sa salog nga ni magkuanin pagkakan, alagad huli sa sobrang kusog kan sulog kan tubig kung kaya inanod ang mga ini. Ini po allegedly sa ayon sa report, na nasugo na may sinugo duman siya doon aki. Ngunya, nagbaliin yung suba, kundi dahil makusog ang karin, natangay po sinda. Tulos man subuot na nagkundusir nin search and retrieval operation ang MDRMO asin Coast Guard nganing mahanap ang mga biktima. Hasta sa sarong pampaserong bangka, ang nakahiling sa bangkay kan 7 anyos na biktima sa kadagatang sakop kan Claveria, Masbate, asin Pudoran, Albay. Alagad imbes na kuanon, ginapos na nasubuot ini sa styrofoam asin pinabayaan giraray na magpataw-pataw. Hasta sa nakuha na sambitan ng bangkay sa baybayon kan Barangay Kanomay, Claveria, Masbate. Information na nakabot sa muna, naining sarong aki, may nahanap na sarong bangkay ki aki sa Claveria. So, binarify ka po ini sa mga Coast Guard duman and positive po. Mientras tanto, sunod na nakuha naman ang bangkay kantugang kaini sa Barangay Sugian, Donsol, Sorsogon. Huli sa insidente, nagpatanid man ang otoridad sa publiko na likaya na muna ang pagbalyonin salog, urog na kung makusog ang sulog na pwedeng magdaranin peligro sa buhay kan sarong tao. Ini si Rose Nieva, Balitang Bicolandia. Bar examinee sa siyudad ni Naga naging emosyonal sa pagtatapos kan bar exam. Sa inda mga paryentes, may kanya-kanyang pakulo sa pagsabat sa mga nagkuha kan eksaminasyon. Uyan report. Sa kada maluwas na bar examinee, kurahaw nin kaugmahan asin mahigot na kugos ang masabat hali sa mga nag-aabang na paryentes.
Arugay niya sitwasyon kasuod manghapon sa Piburgos Street sa pagtatapos kan bar examination na ikinundusir sa sarong universidad sa siyudad ni Naga. Ang bar taker na si Ruel Alcantara, sinabatpakan sa iyong mga kaibahan sa sarong organisasyon komo pagpapahilingkan sa indang suporta. Ininakayaan sa iyang pang-anum na beses na pagkuakan bar exam, alagad sa ngunyan, positibo subot siyang maipapasar niya na ini. Maganhawa, napakasarap ng pakiramdam. Talagang mararamdaman mo talaga na iba talaga. Si Oliver Marcoman, sinabatkan sa iyang kasaruan na may darang regalong arak na nakalagpa sa sarong bouquet. Relieved. Natapos na din yung matagal na pag-aantay, tapos matagal na hirap review. Ngayon makakaalak na sa wakas. Ang babae man na ini, nagsurat pa sa sarong kartulina ni sa iyang mensahe para sa iyang agom na nagkuaman ni nasambitan ng eksaminasyon. Mantang si Ninya Magalo naman, napahibi na sana sa kaugmahan. Siyempre masaya kasi lang the pandemic, tapos ang daming dami pagsubok. Sa saruman na PWD, arog ni Paul Jan Barosa, presenting head kan PW Naga, daiman subot ulang ang kakundian para maatinir ang pangiturogan niyang maging abogado. Gusto all my fellow PWDs, just always strive for the best. Don't give up on your dreams. Si Gunman Kirene Gumba, incident commander kan IMT Naga, naging matuninong asin magayon ang naging dalagan durante kan eksaminasyon. Very fulfilling man na nairaos ta ning matuninong. Arami na national network so ginibong examination and it's good na nahiliman kita sa mapa kang Pilipinas. Mientras tanto, sa 11,000 na bartakers sa bilog na Pilipinas, nagkapi na digdi ang nadiskwalipikar huli sa pagbalgar subot sa honor code. Kabali na digdi ang paggamit ng cellphone sa loob ng examination room asin sa mga nag-access sa social media mantang lunch break. Ang nasambit na kasuguan, basado sa bulletin na pigpaluwas ni Supreme Court Associate Justice Marvick Leonen. Para sa kadaklan, tapos na ang bar examination. Alagad para sa mga bartakers, ngunyan na aldaw pa sana nagpupuon ang saindang laban para sa saindang puturo na makapasar sa eksaminasyon asin maging ganap ng mga abogado. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Komo pagtulod asin pakikisumaro sa Advokasya kan Commission on Elections para sa safe, accurate, free and fair election sa maabot na pirilian sa bulanin Mayo. Pinanginotan kan Camarines Sur Police Provincial Office ang isinagibong Unity Walk Interfaith Rally asin pagpirma sa Peace Covenant sa Pili Camarines Sur. Kaibanan sa mga nagpartisipar sa aktibidad, ang Provincial Election Supervisor kan COMELEC Camarines Sur na si Attorney Neil Canicula, si DepEd Camarines Sur Schools Division Superintendent Loida Nidea, pirang personahe kan mga hepatura kan PNP sa interong Camarines Sur, Philippine Army asin pirang mga kandidato para sa lokal na posisyon. Kun sa inpuon sa Barangay San Agustin, naglakaw ang mga ini pasiring sa Plaza de Cimarrones sa kasentrohan kan Banuaan. Antes matapos ang aktibidad, pigsagibuman ang sarabay na pag-recite kan Integrity Pledge kan mga presenteng kandidato asin pagpirma kan mga ini sa Peace Covenant. Nagpalayog manin puting lobo ang lambang partisipante kan aktibidad komo representasyon kan paglaom na maging matuninong ang papaabuton na eleksyon. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Sarong pedicab driver sa siyudad ni Naga arestado huli sa pagpapabakal kan ipinapangalad na bulong. Mantang sarupang tulak ni droga sa Naga City, nadakop kan mga otoridad sa banwaan ni Milaor. Uyan report. Tiklo sa kamot kan mga otoridad ang sarong pedicab driver na imbuelto sa transaksyon kan pigpapangalad na bulong sa Barangay Balatas, Naga City. Nakuha kan mga otoridad ang sarong pakete kan pigtutubunang shabu na nagkakantirad din poco mas o menos 2,500 pesos. Sigun kay Police Major Alex Sumayaw,
Dati nasubot na dakupan suspect sa sarumang operasyon kan 2019. Alagad nakaluwas ini as sinagwelta man giraray subot sa illegal na gibo. Dire-diretso po ang ating operasyon laban sa illegal na droga, and hindi natin pwedeng pabayaan yan kasi talagang gusto nating matigil yan. Matigil yung sa illegal na droga na yan para huwag naman mabiktima yung mga taong nabibiktima nila. Mientras tanto, dakupman sa ikinasang bypass operation kan Milaor PNP ang 31 anyos na si Jose Aureos sa C5 Road, Barangay San Jose, Milaor, Camarines Sur. Nakuha sa suspetsyado ang anum na sa siya kan pigtutubunang shabu na kinakarkulong na sa 300,000 pesos ang kantidad. Sigun sa Milaor PNP, konsideradong newly identified drug personality ang suspetsyado. Sa ngunyan, pigpipreparar na ang kasong isusunod kontra sa nasambitan ng persona. Base sa samoyang information gathered, ang sa tuya pong suspect is nag-ooperate or napapabakal sa Naga, as in digdi po sa pagtaraid na banwaan. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Piglarong ngunyan kay Naga City Police Office na mayong dapat na ikahandal ang publiko manungod sa duwang bomba na nadukayan kan sarong garbage collector sa sarong hotel sa Barangay San Francisco, Naga City, kan Biyernes, Pebrero 4. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bonggon III, tagapagtaram kan NCPO. Base sa investigasyon kan mga otoridad, posible subuot na nakapabayaan sana kan may sadiri kan nasambitan ng bomba ang rason kung taano ini nawalat sa lugar. Pigklaro man ni Bonggon na 100% mayo ini nin koneksyon sa enot ng nangyaring pagpasabog sa improvised explosive device sa likod kan sarong bangko sa syudad. Mantang mayo man subuot koneksyon sa natatapos pa sa ng bar examination sa syudad o sa mga aktibidades para sa eleksyon ang nasambitan ng mga insidente. May koneksyon sa ongoing activity sa Naga, may koneksyon para manakot, para sa mga mapaabot ng mga activities like Grand Rally o sa mga VIP na maabot. Mayo po. It is a very, very isolated incident na nothing to worry about. Mga residente, pigyan kaminar kan lokal na gobyerno kan Minalaba, Camarines Sur na aprobitsara na ang pagpapabakuna sa saindang banwaan. Uyan report ni Veblen Reynes. Aminado ang 42 anyos na si Erwin Pabio na kan-enot, takot siya magpabakuna alagad makalihis makuha ang first dose. Nagpasiring na siya sa vaccination site kan Minalaba, Camarines Sur para sa iyang second dose kontra COVID-19. Dako naman po ako pa-injection, kaya nag-ano naman po ako. Aminado ang Municipal Health Office kan Banwaan na dakul lang gada nagduduruduang isip na magpabakuna kung kaya da ipaninda na kukumpleto ang 70% herd immunity. Nasa 10,000 pasubuot ang dai nababakunahan. Nagkiklaim sindang may hypertension, may diabetes, nagiinom sindang ng mga maintenance. Sabi ko nga ni, the more nga ni, kay puwanin da ang bakuna. Baangan niya kung may mga mati na puwanin ka mo. Nangangapudan man ang gobyerno lokal sa mga pigkukonsideran na authorized persons outside of residence o apor, siringkan mga empleyado kan gobyerno asin mga paratukdo na kumpletuhon na sa indang bakuna. Sinda, kaya po nga ni talagang paro, baga, no? Lalo na kita nasa gobyerno, so nasa servisyo kita na nag-cater sinda mga taakian. Base sa datos kan MHO kan Pebrero 1, iguan ang 297 na kaso ang Minalabak poon kan magkaiguanin pandemya. Mientras tanto, mantenidong zero active case nin COVID-19 manngunyan ang banwaan kan Balatan. Sigun kay Emmy Besmonte kan LGU Balatan, nagkakaigwaman nin mga kaso kan COVID-19 sa saindang lugar, alagad na pupugulan tulos ang paglakop kaini. Kasabay kaini, anurog na pagpapakusog kan barakunahan na ikinakampante kan residentes kan banwaan. Dikit lang talaga ang takot magpabakuna ta sa mga fake news na sabi may nagagadan. Pero sa diit na paliwanag, naintindihan ninda na importante ang bakuna. Sana po talaga magdagos-dagos na ining araw ini para at least dahil na po kami mangangamba baga na baka mahawaan kami, at least komportable kami sa pag-ero-ero ng tuwilig, lalo na po sa pagluwas ni. Kaibanan si Jovel Obiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Ini
ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Dai pagpila sa terminal kan mga pampasadang van sa Banwanin Libmanan Camarines Sur, pigaagrangay ngunyan kan iba pang nagpapasadang driver huli sa nagdidikit nindang pasahero. Uyan report ni Veblen Reynes. Tulong beses sa sarong semana kun magbiyahe ang 18 anyos na si Micaela haling Libmanan Camarines Sur, tanganing magpasiring sa iyang eskwelahan sa syudad ni Naga. Istorya niya, mas gusto niyang naglulunad sa UV Express huli ta mas komportable, alagad agyat daa ang distansya kan terminal. Kaya sa kantong ini sa kasentruhan kan banwaan siya nagaabang nin van. Mas malapit po, di na po kami magpapajak papunta po sa terminal or ano, mas mabilis po mapuno doon kasi nasa along the way na lang naman po. Sa terminal kan Barangay Bagong Bayan, Libmanan, sa porsyon na ini na bakante ngunyan, ang dapat subuot pirilahan kan mga pampasadang van. Iningunyan ang pigre-reklamo kan pira mga driver man kan jeep. Istorya ni Marino Travalio, pamayo kan kooperatiba kan jeep ni Operators Digdi. Kinukulang kaya sindanin mga pasahero, huli sa lakdang na ini kan mga driver kan van. Ang problema, nagkakagulo lang dahil ang ginagawa na lang nila ngayong terminal, yan sa may tapat ng simbahan. Tapos kami naman, minipi ka na doon sa ano namin, sa unloading namin. Pinataboy na kami. Samantalang ordinal kayo na mag-ano kami doon ng 3 to 5 minutes. Sa porsyon na inikan pigaapod na station church site sa sentro, ang subuot pigigibong paradahan kan mga van. Hulita mas harani kaysa sa terminal. Digdi subuot mas dakul na nakakasakay na pasahero sa van. Bagay na para sa mga driver ng jeep, bako, patas. Ang unang-una, wala na kami mapipick up doon. Tapos pagtigil namin, silbatuan na kami, papalisin na kami. Ay, maalis kami dyan. Minsan, walang naman. Sa terminal. Kunang driver naman kan van na si Samuel ang hahaputon. Diskarte sa nasubuot ninda ini, huli tamagin sinda, kinukulang man ang pasahero. Para magkaigwaman man kami ng pasahero, si chairman min, nag-compermit sa munisipyo na magkaigwaman man kami duman ng porsyon na terminal. Tama naman nga ni pasayrong nagduduman. Ribong sa nasubuot ang mga driver sa mga angat na ini. Kaya pangapudan ninda, anaksyon man kan lokal na gobyerno. Pigpurbaran man kan news team na kuanan pahayagan lokal na gobyerno. Alagad nagsayuma muna ang mga ini sa entrevista. Kaibanan si Jovel Obiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Padagos ang pigsasagibong aktibidad kan Department of Trade and Industry o DTI Camarines Sur sa enterong probinsya manungod sa pagtataong asistensya sintabang sa mga may sadirikan medium, small as in micro enterprises. Sigun kay Jay Ablan, Provincial Director kanasambit na ahensya, saro ini sa indang mga lakdang, tanganing maaraman ninda kung ano ang mga resources as in available raw materials na pwedeng pagkakitaan sa kada banwaan. Digdi na subot malaogan sa indang programa sa pag-edukar sa mga tao kung paano mapapatalubo ang sa indang mga sadit na negosyo. Sa probinsya man ng Camarines Sur, nasa 26 na negosyo centers na subot ang igwa sa manlailain na banwaan kung saan pwede digding magdulok ang mga tao kung may kaipuan sinda para sa indang negosyo. Mientras tanto, apwera sa pagpapasiring sa indang opisina, pwede naman subot mag-apply ng business name ang mga babugtak ni negosyo sa paginin online registration. Ngunya napadagos ang huma kan pandemya. Tikakaulay ta ang mga local government units, especially itong mga chief executive officers or ang mga mayors, kasi once and for all, we want an active and strong collaboration with the local governments. Propuestong pagtaon in honoraria as in benepisyo sa SK officials sa siyudad ni Naga, dakulang katabangan subuot para sa mga jóvenes. Uyan report ni Jessica Kalinog. Haros duwang taon na subuot na nagsisirbi como SK Secretary kan Barangay San Felipe, Naga City, si Marge Ventajar. Dagos-dagos ang sa iyang pagsisirbi sa mga kapwa jóvenes sa indang lugar, dawa pa mayong regular asin kompletong honorarium na narerisibi, gikan sa gobyerno. Alagad makalihis mapag-urulayan sa Kongreso ang manungod sa pagtataong honorarium asin dugang na benepisyo sa mga SK officials, mas noog masubuot siya hulit aminado ining dakulang tabang sa iya, asin sa mga kapwa niya SK officials ang nasambita ng allowance. Moog nga ako para sa mga kapwa ko SK Treasurer, mga SK Secretary, kasi day man nga ni kami kumbaga regular nakakatanggap ng mga honorarium. So ngunyan,
Dako lang tabang ni para sa muya. Alagad na nga po dan man si Ventajar sa mga pag-iriba na daibot sa bihon na igwa ng piglalaoman na dugang na benepisyo sa kasanagaganahan na magtrabaho asin magserbi nin totoo. Dapat subuot na padagos man giraray ang pagserbi, kulit na pinili man talaga ninda ang pagiging public servant. Mientras tanto, aminado man si Kylie Tripulca, SK Federation President kan siyudad ni Naga, nasaro sa mga nagiging ulang sa pagserbi kan mga SK officials ang kawaranin allowance urug na tamin sa nagagastos man ang mga ininin sa diring kwarta para sa saindang mga proyekto. Sa tingin ko po mas gaganahan magtrabaho yung ating SK officials. Isa po kasi sa nagiging hadlang po sa pag-serve nila. Siyempre po, we have to be really realistic na kailangan din po ng allowance nila. Enot digdi, aprobado na sa huring pagbasa sa Kamara de Representantes ang propuesto manood sa pagtataong honorarium asin allowance sa sangguni ang kabataan officials. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Sikat na Korean snack na egg drop sandwich mananamita naman sa siyudad ni Naga. Kung paano inipigigibo, aramon ta sa istorya ni Veblen Reynes. Talagang mapapadrapan sa imong panga sa kakaibang namit kan sandwich na ini. Asin kung fan kanin K-drama, syertong pamilyar ini sa imo. Inian patok na Korean snack na egg drop sandwich, now in Naga City. Sa sadit na kakanan na ini sa Keborak Drive kan syudad, sunod-sunod an order kan egg drop sandwich na para sa may sadiri, meant to binanggad kan pinurbaran ka ini makalihis mahiling sana sa pigdalan na K-drama. Enot daan na pigibuhan niya kainian sa iyang esposo. Si Saro, sample ko sa iya, si Saro, binenta ko to. Nagustuhan ka to yung pigbentahan ko. Tapos sabi ko, sige mapatry ako. Nag-post lang ako sa FB. Sa first day ko, 20 pieces na ang nag-order ko. Igwasindanin man iba-ibang klase ng egg drop sandwich. Alagad ang pinaka-winner daa para sa customers ang sa indang Korean egg special. Simple man sa nadaaan pagibo. Pagkatapos matoast ang dakulang slices nin tinapay, piglalaag na digdi ang cheese, sugok, danganan palaman na spam, bacon, asin ham. Siyempre igwang nori na signature Korean ingredient asin more egg. May egg white sauce asin dried basil para sa finishing touches. Dangan igwa ka ng egg drop sandwich na sa itsura pa sana, mapapataram ka na ng chamuk kay sumnida. Korean brand siya, pero ginawa namin fusion sa taste na ng Filipino. Kasi syempre, iba pa rin yung lasa ng Pinoy sa lasa ng Korea. Kaya siguro medyo nag-click talaga siya. Segun Kiara, kada aldaw nakakagibo sindanin 80 hasta sanggatos na sandwiches na ang ibang sangkap sindaman mismo ang nagigibo tanganing masyerto ang kalidad kan mga ini. Dawa tulong bulan pa sana ang negosyo. Igwa na tulos sindanin tulong branches na katas subuot nin diskarte as in love for Korean style food trip. Kaibanan si Jovel Obiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia. Haran ni ng madalan ang pinakaantabayan ng pagtatapos kan well-loved primetime series kan GMA na I Left My Heart in Sorsogon. Ngunya napapabot na Pebrero 11. Naging kabang-abang ang istorya kan buhay ni Celeste na pinagbibidahan ni Heart Evangelista na sarong babaeng gikan sa Sorsogon na pig-reinvent ang sayang sadiri sa Manila como sarong fashion designer as in socialite kaibanan ang sayang pig-de-date na saro sa mga eligible bachelors na si Antonio na piganapan man ni Richard Diap. Alagad sa sayang pagbalik sa probinsya, nabuhay ang sayang pagkamot sa lugar, sa sayang pamilya, maging sa sayang ex na si Mikoy na pigbidahan man ni Paolo Contis. Sigon ki Heart, magiging kabang-abang talaga ang ending kan romance drama story urug na kun si Isay ang pipilion kan sa iyang karakter. Madadalan ang I Left My Heart in Sorsogon sa GMA pagkatapos kan 24 oras. I really pray that she finds the right decision kasi pati ako nahihirapan. But I feel that that's love. At some point, you need to listen to your heart. It can work both ways, sa totoo lang. Pwedeng balikan ko si Mikoy dahil siyang nakakilala kung sino talaga ako. Pero on the other hand, iba na rin ako ngayon kesa dati. Madadalan ang episode na ini asin iba pang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV
www.gmaregionaltv.com. Pwede man po kamong magbisita sa Samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaybang rehiyon. Ninulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin iyan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalaviere. Diyos mabalos sa indong pagantabay pati na sa mga kapuso niyatong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.